Kim Jong Un asanzwe ari perezida wa Koreya ya ruguru asaba amahinguriro ya kino gihugu gukora bikwiye ibigwanisho vya rohonyanganda canke se arme nucléaire kuko abona yuko hageze yuko bikoreshwa. Ndetse kino gihugu giherutse gushira hanze ibigwanisho bibiri vyiswe Volcan, ikindi citwa Tsunami. Aya niyo makuru n'umunsi twaguteguriye kuri Ivyacu TV. Ikaze rero makuru, subscribe kuri channel YouTube yacu niba utarabikora kugira ngo uzokwame uronka amakuru ku gihe kandi mu kanya nyako. Perezida agira gatatu wa Koreya ya ruguru asanzwe ava mu muryango w'abakimu kuri wa 28 z'ukwezi kwa gatatu mu gihe ingabo za Koreya ya Epfo zisanzwe ziri mu myimenyerezo ya gisirikare hamwe n'iza leta zunze ubumwe za Amerika, cyane cyane imyimenyerezo yo mu mazi. Inyuma kandi yuko haheze imisi hageragezwa ibisasu bitegwa mu nyanja y'Abayapani, yasavye amahinguriro gukora cyane kuko igihe kigeze cyuko ibigwanisho bikoreshwa. Aha ni nyuma yuko imyimenyerezo ya gisirikare ya Koreya y'Epfo na leta zunze ubumwe za Amerika Pyongyang isanzwe yifata nk'agasomborotso. Iyi myimenyerezo izomara imisi 11 yaheruka kuba mu mwaka wa 2017. Ibi bikaba vyatumye Koreya ya ruguru mu kubaha agasopo yerekana yuko ifise ibigwanisho ndetse kandi ibigwanisho rutura. Nk'akarorero mu mwaka wa 2022 Koreya ya ruguru yarungitse misile zishika 90 zose, naho mu kwa 11 muri uno mwaka wa 2022 misile zishika 23 ku munsi umwe akaba arizo zashoboye gutegwa, ndetse izi zose zikaba zagiye zisuka mu nyanja ya Bayapani canke se Japan Sea. Kuyu wa 16 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2023 bihagarariwe na Kim Jong Un n'umwana wiwe Jong Un. Koreya ya ruguru yarongitse Intercontinental Ballistic Missile ICBM mu guha gasopo ibikorwa vy'imenyerezo ya gisirikare yari igiye gutangura. Iyi myimenyerezo, iyi misile yiswe Hwasong 17 ni ubwoko bwa za misile zinyaruka cyane ndetse zihuta, benshi bakunze kwita hypersonic, zisumba umuvuduko ijwi. Iyi misile ishobora kuraswa kugera ku birometero 1015. Zikaba zatangwe kuja habona rero zino bwoko za misile za Koreya ya ruguru ubwo hahimbazwa imyaka 75 washinze Koreya ya ruguru avutswe, kuko bisanzwe bifatwa uyu munsi, ikaba bisanzwe bifatwa umunsi wo kwikukira. Iyi misile yarungitswe ivuye Isunan ku kibuga c'indege ci Pyongyang, yaduze ibirometero bishika 6 ibihumbi 6, itegwa aho yaguye ku birometero bishika 1000 igiye gusa amasegonda 4151 aho yagiye kugwa mu nyanja y'Abayapani. Iyi misile rero ku muvuduko wayo ikaba yiswe Monster Missile. Iyi misile kandi ikaba yahabaye nk'ihaye gasopo ku bufatanye bw'ibi bihugu, aho Koreya y'Epfo na Koreya ya ruguru kuri uwo munsi hari hategekanijwe yuko hahura Yoon Sung Yeol asanzwe umushikiranganje asanzwe umukuru w'igihugu ca Koreya y'Epfo hamwe na Fumio Kishida yarasanzwe ari umushikiranganje wa mbere w'Ubuyapani. Kim Jong Un rero asanzwe afata igihugu ca leta zunze ubumwe za Amerika, Ubuyapani ndetse na Koreya y'Epfo nk'ibihugu bidahuza ndetse nk'ibihugu bishaka yuko Koreya ya ruguru isambuka. Ariko nubwo Hwasong 17 ifatwa nka monster canke monstre, Koreya ya ruguru igiye gushira ahabona ikindi kigwanisho rutura ciswe Hwasong 10 na 31.
inyuma yuko yari imaze gushira hanze ikindi kigwanisho cyitwa Hayar canke tsunami nkuko vyemejwe n'ikinyamakuru ca leta y'iki gihugu KCNA rero kuri wa 28 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2023 canditse ko Kim Jong Un yasavye amahinguriro kuduza ibigwanisho hanagwizo cyane ibigwanisho ruhonyanganda ngo kuko nibaramuka bafise bino bigwanisho arme nucléaire amahanga ndetse n'ibindi bihugu byo mu karere bizobatinya. Yagize ati mutegezo gukora cyane ibigwanisho kuko bishobora gukora ariho hose kandi mu kanya kariko kose. Kuri wa kabiri rero indege y'abanyamerika mu ndwi iheze muri ndwi yazanye ingabo zizokora imyimenyerezo ya gisirikare. Aya makuru yerekana neza ko Koreya ya ruguru nkuko vyemezwa na Seong Chang igiye kongeza ibigwanisho z'ubumara. Uyu akaba ari yasanzwe arongoye ubushakashatsi muri Koreya ya ruguru bwo yaganira n'ikinyamakuru AFP. Nubwo biruko rero iki kigwanisho cyitwa Hayar canke tsunami ni mu ntumbero carungitswe muri ino ndwi aho naho nyine cisekuye mu nyanja yirabura. Kigwanisho cyitwa tsunami canke Hayar kaba rero carungitswe mu ntumbero yo guha gasopo y'imimenyerezo ya gisirikare nkuko vyemezwa na Koreya ya ruguru. Kikaba cyashoboye kugwa mu nyanja ya Bayapani. Nubwo Koreya ya ruguru yemeza ko imaze gukora Hayar, Koreya y'epfo yoyo irabihakana, aho yoyo nyabona yemeza yuko hariho ko harakogwa ikigwanisho gusa kirimo igeragezwa. Ikigwanisho kimeze nka drone cyitwa Hwasan, no kuvuga Hwasan 31. Lodong Sinmum, ikinyamakuru ca leta ya ruguru cerekana yuko Perezida Kim Jong Un ari kumwe na Hong Song-mu, vice directeur wa departement w'umugambwe rukumbi w'abakozi baraba iki kigwanisho, aho cyasize hanze Perezida Kim Jong Un ari kumwe n'abana bategetsi bakuru mu gisirikare ndetse no mu mugambwe w'abakozi, aho bagenzura kino kigwanisho cha Hwasan 31 nkuko vyemezwa n'ikinyamakuru KCNA gisanzwe ari ikinyamakuru ca leta y'abakozi. Ngo iki kigwanisho cha Hwasan ngo gifise ubushobozi budasanzwe ndetse gashobora kuzorasa amato ya Koreya y'epfo ndetse n'aya leta zunze ubumwe za Amerika mu gihe yoba ari mu nyanja. Yaba Kim Jong Un nkuko vyandikwa na KCNA, aho asaba yuko amahinguriro abandanya kugwiza kuduza arme nucléaire zifise ubushobozi na tekinoloji irenze zishobora kurasa umwasi ahariho hose, ndetse ko ibikorwa umugambwe w'abakozi ubishigikiye. Ati bizotuma akarere kubaha igihugu ndetse katongera kuvogera igihugu cacu. Amahoro nayo azasasagara, umwasi azodutinya ndetse ntazodusomborosa haba ku butaka bwacu ndetse n'abanyagihugu. Abanyamugambwe rero bakaba beyemeje kuba intahemuka. Reka tubashimire ko mwabanye natwe ku makuru atandukanye, ariko tubibuze yuko Koreya y'epfo itemera neza na neza yuko kino igwanisho ca Hwasan 31 coba kiragera utegwa no gushika, ndetse kiracari ku ntambwe mwigeragezwa nkuko mubibona ku iyo sanamu, aho inyuma ya Kim Jong Un berekana kungene ico igwanisho kimeze na stade kigenda ko kungene kigenda. Nizere ko matahuye. Thank you.